Jadi asa marpanenangan hita. Tarlumobi di hita na manuan tubu di Sikalang on. Pangidoan asa sude hita umboto marpanenangan hita. Denggan ma hita. Dudulanta be. Songon i do di hamu hahadoli nai, boha hahadoli, na boi mulaianta. Ala adong do dison dipatupa hasuhuton, i ma jambar na marniadopan. Boha, songon dia ma baenonta tonding on? Hami ma na parbagihon. On ma jambar tu hamuna hahadoli nami Lumban Toruan. Tu hamuna hahadoli nami Lumban Dolok. Nando komandan. Komandan batalion nami dison. Hahadoli nami Siringkiron. Hita Siringkiron. Siapa tahu orang sumpah, cuman di Siringkiron. Siringkiron. Tu anggi doli do tumanggiling. Tumanggiling, tumanggiling, adong do. Tumanggiling. Anggi doli do tumanggiling. Doli da, anggi doli, Raja Tinaruan. Raja Tinaruan. Raja Tinaruan. Ala hamu na tu nasida ni na Raja Tinaruan na. Manang na pe, pokokna Raja Tinaruan ma. Hahadoli nami Hatunduan. Hahadoli Hatunduan. Hahadoli Hatunduan. Hahadoli Hatunduan. Hahadoli Hatunduan. Hahadoli Hatunduan, dison ma i ate. Annon hita mambagi. Tu hamuna raja ni dongan sahuta. Raja ni dongan sahuta. Tu hamuna saluhutna boru dohot bere nami. Saluhutna boru dohot bere. Sebelum masuk tu punguan-punguan, adong dope na so hugoarahon. Di hita na mardongan tubu. Horas jala gabe. Punguan Sitompul sektor 2, sektor 2 on. Sektor 2. Sektor 2. Wilayah Cikarang. Wilayah, betul. Hita wilayah. Sibangebange. Punguan Sibangebange. Tu Hatoban. I nama sude ate. Molo hasuhuton, urusan ni abang non ate. Ate, boha adong dope na so hugoarahon sebelum tauduti ulaonta. Asa unang hulahula, ate, boha adong na so hugoarahon. Na singkop sude. Mauliate ma di hita. Sektor ndang pola, alana wilayah nggak dapot. Nggak dapot, sektor sude. Sektor sada. Nah, dibagi sian wilayah. Gabe jala horas, on ma di hita sektor sada. Sektor tolu. Nah. Oke, molo sektor dua, hita do. Gabe sude kan? Jadi songon i ma di hamuna hahadoli nami. Antong sahat mulai ulaonta, mangido tingki hami satongkin, asa manus do hami, hami hasuhuton. Songon i ma di hita hasuhuton. Tangkas nian, hamu ma hahadoli nami, Ompu Langkuta na mangkasuhuthon ulaonta di tingki on. Boha di hita, ise ma hita na laho pasahathon pangkataion. Tarlumobi di amang niba. Mauliate ma di hamu anggi nami. Ala jadi ala Mauliate ma di hita saluhutna. Molo tung pe ahu na mangkatahon, asa hot ma hita di ulaonta be. Atik boha na hot lobi, huhut hamu sian siamun, husiphon hamu sian hambirang. Ate, dos ma rohanta. Songon i ma di hamuna haha doli nami. Molo hami hasuhuton na mangajari hami, partingkian on hupasahat hami ma tu hamuna. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna, mauliate ma di anggi doli nami sada simangimangi. Hami pe tong ma jolo mangida tingki hami, asa tong sada hami, ala tangkas do hita na mardongan tubu na marhahamaranggi. Songon i ma di hita na mardongan tubu. Dison do tangkas haha doli nami si Raja Lumban Toruan, haha doli nami si Raja Lumban Dolok. Hami ma pomparan ni ompunta si nomor tolu, si Raja Siringkiron. Sian hami si Raja Siringkiron. Nga dos roha nami, hupasahat hami ma tu hamu haha doli nami si Raja Lumban Dolok dohot si Raja Lumban Toruan, hamu na sian Tuhan. Mauliate ma di anggi doli nami si Siringkiron, Lumban Dolok. Mauliate ma tu hamu hasuhuton bolon di tingki on. Ala nunga dipasahat hamu tu hami haha dolimuna di angka pangkataion. On pe sian hami si Raja Lumban Toruan. Ala holan ahu do dison nuaeng na adong donganta i songkat i. Jadi on pe mardos ni roha ma hita. Na rohangku tu hamu ma anggi doli nami hupasahat. Raja Siringkiron. Lumban Dolok. Ayo, ala, ala, gimana sana? Mauliate ma di haha doli nami dohot di anggi doli nami, pomparan ni ompunta Raja Lumban Toruan, dohot di anggi doli pomparan ni ompunta Raja Siringkiron. Songon i ma nang di hamu suhut bolon. Rohana ompung, Bapak Joshua, alani adong di tonga-tonganta. Ompung ma na mangaturhon. Dua ma dohot dos ni rohanta. Pinasahat ma tu ompung, mauliate. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna. Horas ma jala gabe di hita na mardongan tubu, sitompul, boru, bere, ale-ale, songon i raja ni dongan sahuta. Nunga tangkas dipasahat dongan tubu niba na di luat on, na di Cikarang. Boru pe ahu na gabe manguluhon di angka pangkataion. Sian hami haha dolimuna, haha doli ni hasuhuton. Mauliate ma di hita saluhutna. Dos ma rohanta, sisada hata ma hita. Holan na manguluhon pangkataion i do ahu, ndang manise di hasuhuton i. Molo adong na hurang lobi annon marsipaingotan hita. Umai na ro te, mauliate ma di haha doli. Hot do roha i, son do komandanta. Sian kanan, Lumban Toruan do anggi doli Siringkiron ate. Mauliate ma anggi doli. Songon i ma nang di angka hita Lumban Dolok. Na roha ni ala so godang do hita ison ni. Gabe si ahu di tu hamuna gabe ma jala horas, Tuhanta ma na manumpang hita. Jadi songon i ma di hamuna hasuhuton nami. Ianggo hami nunga mangarade haha dolimuna, boha taunuti ma tu pangkataion anggi doli. Olo, haha doli, taunuti ma. Mauliate ma. Jadi mangkatai ma hita. Didok na tua-tua, gokhon do sipaimaon, joujou sialusan. Nunga ro hamu naeng manggohi gokhon dohot joujoumuna. Jala hundul hita di kursi na maratur, na marsandaran ganti ni amak tiar. Asa hot ma hita tong di angka hundulanta i, atur ma ulaonta di bagasan sadari on. Tiar ma parhorasan panggabean di hita saluhutna. Anggi doli na burju, tongtong do pasahaton hamauliateon tu Tuhan i. Ala di bagasan hahipason hita saluhutna sahat tu partingkian on. Ro hami di bagasan las ni roha, songon i hasuhuton na hudapothon hami. Nangkiningan nunga marsipanganon hita. Bosur marsipanganon, sagat marlompan juhut, sombu minum aek sitiotio na pinarademuna i. Tabo do hupangan hami. Disi do gandina, disi do gandona. Disi daena, disi tabona. Sirsir sirana, hona nang asomna. Pamurnas ma tu badan, saudara tu bohi, sipanindak panaili ma tongtong, sipaneang holi-holi. Asa dohonon nami ma tong anggi doli, Bagot na marhalto na niragatan di robean. Horas ma hita saluhutna na mangkasagathon, martambatamba ma di hasuhuton na paradehon. Emma tutu. Hona ma i. Didok natuatua, jolo ninangnang saninungnung, jolo pinangan na sasinungkun. Tangkas ma, na manungkun ma hami situndahan masak, lompan na tabo i. Dia ma laklakna, dia unokna, dia hatana, dia nidokna, tangkas ma anggi doli marboaboa. Mauliate godang ma tutu di hamuna saluhutna hahadoli nami, tarlumobi di hamuna saluhutna angka na mardongan tubu di hita saluhutna. Tong do dohonon nami raja nami. Mauliate godang ma tong tu Tuhanta i siala pandonganionna di hita. Di pangurupionna di hita boi hita marpungu di bagas na martuaon di bagasan hahipason. Songon i ma nang nangkiningan raja nami. Nunga sagat tutu hita marlompan suhut sombu minum aek sitiotio. Asa dohonon nami ma, asa sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia tutu na dipatupa ni hasuhuton, sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Na manungkun ma tong raja nai situtu masak, di jolo lompan na tabo i, dia ma laklakna, dia unokna, asa hatahonon nami ma. Panggabean parhorasan do nidokna, singkop i raja nami. Mauliate ma di hasuhuton nami, di anggi doli nami, hata ni sipanganon i tong panggabean parhorasan, ditambai Tuhan ma di hita saluhutna. Di hita angka na marsihaholongan na mardongan tubu sitompul, boru bere ale-ale sian raja ni dongan sahuta, di angka hagabeon dohot hahorasan i. Dohonon nami ma hata ni natuatua, torop ni aek puli ma tong di dolok ni Sitapongan. Martambatamba ma di hasuhuton angka na uli, tongtong dor nang angka pangomoan. Marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Asa siangkupna tong songon na hundul, siudurna songon na mardalan. Siangkup ni panggabean parhorasan i, asa tangkas ma uju Purba, tangkasan uju Angkola. Tangkas ma hita saluhutna maduma, tangkasan ma di na mamora, tangkas ma dihatahon anggi doli. Dia ma siangkup ni panggabean parhorasan i, na gabe sipeopon ni roha, sibegeon ni parean. Hatahon ma anggi doli. Mauliate ma tutu di hamuna hahadoli nami. Na marpanangkasi ma tutu hamuna di situtu ma, di lompan na untang sahali i. Asa hatahonon nami raja nami, na naeng na pangolihon anak ma tutu hita tu boru ni hulahulanta Raja Siantua i. Na pos do roha nami hahadoli, ndang na taulahon hami ulaon i molo tung hami sandiri. Alani pangidoan nami, asa mangulahon hita saluhutna, alani ma apala di tingki on, ro hami manggokhon mangundang hamuna saluhutna hahadoli nami, suang songon i nang di hamuna raja ni dongan sahuta nami. Asa tutututui hamuna hami, asa patuehon hita i. I ma sitangkasna raja nami. Mauliate ma anggi doli. Nunga tangkas dihatahon hamu sintuhu ni ulaonta di bagasan sadari on. Laos songon i ma di hita saluhutna na pinarsangapan di amanta raja inanta soripada, di hita na mardongan tubu sitompul, boru bere, ale-ale, so inang raja ni dongan sahuta. Nunga tangkas ditariashon hasuhuton sintuhu ni ulaonta di partingkian on. Na martonggo raja ma anggi doli. Na martonggo raja ma hita, i ma di na laho patotahon ulaon di na laho pangolianan hita tu tingki-tingki naeng ro. Alani pe asa tongtong marsipanangi-nangian hita. Tarlumobi ma di hasuhuton dohot tarlumobi di abang hamu angka boru nami. Ndang tung adong annon na laho sihobasanta. Jala adong do na laho sihobasanta di mata ni ulaon i. Asa di angka tugas-tugas na sahat tu hita annon asa denggan taulahon. Songon i ma di hamuna anggi doli nami. Pinasahat ma tu hamuna, ndang tung adong konsep-konsep naung binahen ni hasuhuton. Asa dipatota hasuhuton ma konsep na pinatupahamuna i, sian i ma hami annon hahadolimuna ro maniroi, songon i do pansahuta dohot panungkolion sian boru dohot bere, pinasahat ma tu hasuhuton. Jadi mauliate ma di hita saluhutna. Antas songon on ma konsep naung hubaen hami. Na hurang lobi asa sahali manuturi ma hamuna ate. Asa so na disaon. Gabe ma maneha. Saluhutna. Jadi songon konsep naung didangrangi hasuhuton. Na parjolo, ruhut-ruhut ni ulaon sada, rumang ni ulaon tarujual. Sinamot na gok 50 juta rupiah. Ulos herbang 17. Parjuhutna na marmiak-miak. Parjambaran sidapot solup di na ro. Suhi na pang na opat, Panandaion dohot todoan. Tangkas dison paranak mangalusi. Nomor pitu pinggan panganan. Ulos tinaon sadari 100.000 ma per amplop. 100 amplop ma dison. 100 ma per amplop. 10.000. 10.000. Tintin marangkup, tangkas dison. Undangan 150 ma parboru, 250 ma paranak. Partingkian. Marsibuhabuhai manang selamat pagi di gareja GKI jam 7 WIB. Pamasumasuon jam 8 WIB. Pesta unjuk di alaman ni paranak. Ima di gedung Gasamora, Grand Wisata Tambun. Grand Wisata Tambun. Boras sipir ni tondi, ulak ni tandok diparade paranak. Dengke siup sian hulahula dohot tulang diparade catering. Pembagian snack dan lain-lain diparade paranak. Prosesi pamasuk tu gedung. Na parjolo paranak nunga di gedung. Suang songon i, songon na somal nunga di gedung. Nomor dua, paranak parjolo horong ni hulahula sian Turi. Manjalo haroro ni hulahula, horong ni hulahula sian Turi. Nomor tolu, manomunomu horong ni hulahula dohot tulang ni paranak. Nomor opat, parboru manomunomu horong ni hulahula dohot tulang ni parboru. Na palimahon, paranak dohot parboru mangiringi pengantin masuk tu gedung. Di nomor sada on, daftar holong ni hulahula. Lanjut ma, lanjut ma. Muruk ni horong, horong hulahula Raja Nadeak. Tulang. Tulang Raja Hutabarat, tulang rorobot Raja Siahaan, bona tulang Raja Pasaribu, Raja Siregar. Hulahula na marhahamaranggi, anak manjae Raja Simalango, Raja Siregar, Raja Simarmata, Raja Simanjuntak. Pasahathon sinamot manang na panandaion dohot todoan. Sinamot na gok. B, panandaion tu suhi ni ampang na opat. Todoan, manang todoan. Nomor sada sijalo bara. Nomor dua simolohon. Nomor tolu upa pariban. Opat upa tulang. Lima todoan tu bapatuana manang na udana na manjalo. Todoan tu namboruna manang kakakna amplop na manjalo. Todoan tu ompu na marhahamaranggi. Todoan tu punguan amplop dohot na manjalo. Todoan tu punguan amplop dohot na manjalo. Todoan tu punguan amplop dohot na manjalo. Adong tulisan. Daftar na manjalo ulos herbang. Ulos pansamot J. Sitompul boru Nadeak, ima na manjalo. Ulos hela na manjalo Christopher dohot Marcella. Ulos pamarai, dison na manjalo Rudi Sitompul boru Simalango. Ulos tu si Manggokkon, na manjalo dison mual Sitompul boru Simarmata. Ulos tu si Uti Ampang, na manjalo dison Nyonya Nainggolan boru Sitompul. Adong dison. Oke. Ulos tu bapak tuana, dison na manjalo dison Oloan Sitompul boru Regar. Sambung. Dison ulos tu bapa udana, alai dison bere na adong dope dison ate na manjalo. Adong dison tua tu bapa udana. Na adong dope dison goarna. Wah, hita, hasuhuton, hira-hira. Ndang sude i. Ndang sude i, holan disi do ra nangkin na ikose nangkin na terakhir. Holan nangkin na adong dope. Asa tangkas hita di konsep tadi. Kita lanjut, mana, mana? Oke. Ulos tu namboruna, nomor 10, ulos tu mewakili Ompu Ulak Tuka. Nomor 11 ulos tu PRTS wilayah Cikarang. Dison na manjalo, abang Bapak Yanti. Ulos tu punguan Sitompul Sibangebang se-Jabodetabek. Ulos tu punguan Sitompul Hatopan se-Jabodetabek. Dison na manjalo, Ganjar Sitompul. Daftar di parjambaron. Dongan tubu Sitompul. Punguan Sitompul se-Jabodetabek. Punguan Sitompul Hatopan se-Jabodetabek. Tulang. Tulang rorobot, bona tulang. Hulahula na marhahamaranggi. Boru bere. Dongan sahuta, perkumpulan marmasyarakat. Nomor 10 huria. Dison songon ruhut ni na marhobashon. Sarapan pagi dison ndang adong dope dibaen waktuna. Nomor 2, tangiang sarapan pagi, G Sitompul, mandok hata sian gareja, H Sitompul, A boru Sitompul, A Sitompul, penanggung jawab ulaon, Abang Mulyadi, au sandiri, Gaung Westerling, koordinator ulaon, sarupa, D, satu nomor 7, protokol, parsinabung, ualu, na hundul di jolo podium. Rudi, Moan, Borsae, dohot Yesi. Nomor 9, manomu haroro ni hulahula dohot tulang. Annon, koordinator ni protokol ma annon. Nomor 10, boru Parlopes, dison Banjarnahor, Sianturi. Dison do? Cilegon, oke. Oh, Sianturi dohot Banjarnahor ate. Nomor 12, penerima tamu di depan gedung. Dison, adong dison goarna Agustina Patsan dohot Mikeli. Na manjalo dengke, na mangisi amplop, mulak ni dengke siuk, mulak ni tandok, dohot na manjalo sipir ni tondi, dison na mangkoordinatori Priska, Nyonya Sianipar, Nyonya Pasaribu. Dison do hita. Petugas na manjaga hundulan ni hulahula dohot tulang. Dison sinangkaningan i ma, adong dison nangkaningan au dohot abang Bapak Devi dohot Leslie. Nomor 15, petugas konsumsi nasional. Dison penanggung jawabna ndang adong dope dibaen. Nomor 17, na mambagi jambar, pasahat sulang-sulang, na tabo. Dison sinangkaningan i ma, Bapak Devi, au dohot Westerling. Dohot dison, dohot Pak Jamal, Bapak Desi Alfredo tong, dison adong. Nomor 18, na martugas, na manyiaphon, dohot na mambagi snack. Dison sude boru di sektor sada dua tolu ma. Nomor 19, na dohot na mambagi bir pe na tong ma boru di sektor sada dua tolu. Asa na boto dia udah tahan. Nomor 2, petugas tanggung jawab perlengkapan piring dohot sude angka na partusi, sinangkaningan i ma tong boru bere di sektor sada dua dohot tolu. Penanggung jawab olat hukne, on bentukna dihepekhon. Dohot tangiang mangan. Ulala sinangkaningan i ma tong. Pembagian undangan. Horong dohot punguan. Punguan Sitompul Lumban Dolok. Punguan Sitompul Hatopan se-Jabodetabek, dongan sahuta, hulahula raja, tulang raja, tulang rorobot, bona tulang, hulahula na marhahamaranggi. Sada, dua. Olat ni i ma hulala amang na boi hupatangkas hami alana molo tu nomor 7 on parhepeng hulala on internal ni hasuhuton bolon. Mauliate. Jadi mauliate ma di hasuhuton di konsep na pinatupamuna dison. Na rohangku adong binereng na hurang pas dope. Alani sada-sada ma jo taporget ate. Sada-sada ma jo taporget. Adong hurang nangkin perbedaan saotik di jolo. Gunjang asing tu na di pudi. Oke. Tapi di mana dipature ma ate? Asa langsung direkap. Sama, Bapak Seun, Bang Nesi, Mas Tony, nah. Dua macam ranking sepatu berapa? Oke, rumang ni ulaon. Taruhon jual, dipasada ma i, las lop sadari, adong na hubereng, hulahula, berarti las lop sadari. Rumang ni ulaon, taruhon jual, strip lop sadari. Terus, sinamot na gok. Adong jumlahna, 10 serpang, 17 bulung. Santabi ma, dia sudah. Di pudi na situru, 13 do na boha. Jadi, masuk rengeng ma ita. Ala gabe tu na binoto do ulaon on. Nunga marputus saut di Sumatera, sama di Lampung. Jadi, putus do tong tahi ate. Aha hasilna putus do di na marputus saut, sarupa ma dohot hita di na marhusip. Tingkatan ni parputus saut i sarupa dohot na marhusip. Jadi, na hubereng nangkin harus 17 ulos herbang. Hape na manjalo hita 13, tarsongon dia do. Olo, berarti 17 do ulos i do tong. Oh, 17 i do, oda. Oke. Saannon ma taba, tatur ni harmatana. Nah, terus panjulutna, nga be, panjambaran, oke. Pinampang na oba, oke. Pinggan panganan, ulos pinung, sadari, 100.000. Ndang songon on tong. Molo na masa di hita luat ta ison, pinggan panganan, ulos-ulos, sinop sadari, sinangkohi tangga batukna be. Artina, na porlu tu Sitompul, Sitompul paradehon. Na porlu tu Sianturi, Sianturi paradehon. I ma goarna marsinangkohi tangga batukna be ate. Molo tabaen songon on dison, berarti hita ma paradehon tu nasida. Tarsisuan on taparade, komplit hulahula nasida. Komplit na mardongan tubu, tinggal ma marsinangkohi tangga batukna be. Na tu hulahula nasida, nasida ma patupahon. Na tu hulahulanta, hita na mardongan tubu, hita ma na patupahon. Molo hita aha ma i, ulos-ulos di ulaon sadari. Tangga balatuk, tangga balatuk. Panganan, do, angka hulahulana ate. Oke. Tangga balatukna be. Balatuk. Jadi masing-masing songon i. Oke, berarti songon i. Na roha berarti na dos roha ate. Tado biasa sudah timaraku. Tinggal na rohamu do hasuhuton i. Molo di san, adong do beda ni timaraku dohot patulang. Molo hita di parserahan on, Jabodetabek on. Penting kan do koordinasi hasuhuton kedua belah pihak mengenai upa tulang dohot timaraku. Ala molo di adat memang, ala adat na hita do siulahon, sitompol do, hita ndang adong sitompol masa di pangarantoan on. Molo sitompol rambu pinudun inna, sinamot i sude i do mangoloi hulahulana. Hape hita dison, molo adong do sian nasida contoh timaraku, sian hita upa tulang. Tarsongon i ma, mengenai manggohi hasuhuton kedua belah pihak. Oke. Nah, terus, undangan 150, nah, ini tapi, nah, pikir ma surat ya. Nah, buat tarsongon dia, disuruh do jemputonta pengantin on di dia. Kemudian, mang namanya di hotel nasida, buat Lampung, Lampung kena laku nanti. Jadi do kira-kira, hamu ma na mamboto. Jadi biasana, ala kota do i, na naeng parameter di dia nasida menginap. Elang mungkin, molo sian Jabokka, molo pas ate. Jadi mana sian Jabokka, mungkin ada bagas nasida. Ima tong adong ingananna kan. Ima lae jelas londo salah satu sekali tono mangalapi ma tobokna i. Baru tobok ma tu aula ni gereja molo na sarapat pagi tama tua. Nah, terus, lae ma te, partingkian on hubereng jam 7 nga pasti, berarti ingkon alapon ma pengantin jam 6 i do tong. Maksud jam 8 apa? Jam 8. Nah, jam 6 mangalap pengantin jam 7. Bah, sarapat pagi. Jam 8 pamasu-masuon. Asa boi tu gedung, kalau dulu mungkin apa teh? Jam 11.30, sahat, mulai ada. Jadi berarti ingkon sahat jam 11. Sian gareja. Tu gedung. Jam 11, mulai ma acara. Manjou do, manjangkol, oke. Boras si kuritor si, boras si kuritor. Maksudna songon on do. Boras si kuritor di hita ma i. Alai hita ma na mangalusi. Sian hulahulanta Sianturi, sian hulahulanta horong ni hulahulanta Sitompul, sian horong ni hulahula Sianturi. Hita ma na mangalusi saluhutna, alai di hita do borasna. Asa diingot antong di angka na martugas disi. Mangalehon ate. Dengke siuk. Sian hulahula do tulang parade catering. Wah, bote urusanmu ma i. Kira na orang catering, ingkon bayar dulu tong. Bote. Molo tasuru catering, tiga porsi, ingkon bayar on tong i. Hita do mambayar dengke ni hulahulanta, i do nang ate. Molo ada bolong bos, kurang sala i. Orang jadi masuk ke gedung, nah, langsung mulai bernapas nih. Nah, hita ma parboru manjalo hulahulanta Sianturi, manjalo parboru i do tong. Hulahula Sianturi manjalo parboru, baru i hita manjalo hulahulanta Sianturi, manjalo hulahula nasida. Nah, dung i masuk ma pengantin ate. Diduruhon, langsung son. Oke. Atau horong ni hulahula. Ingkon hamu do mamboto on, ne, adong do hubereng songon i. Masa nomor 4, ingkon na tulang. Adong songon ate, buat ate. Songon i hulahula na marhahamaranggi. Na marhahamaranggi molo hubereng nangkin, mungkin na di ujung i do ate. Anak manjae, Simarmata marhaha Simanjuntak ate. Ah, i do na hulahula lamba. Alai hamu do mamboto i. Molo hubereng son, na marhahamaranggi, adong opat, opat marga, anak manjae. Adong dua. Yang adong na mangoli. Sian. Sian. Ompung. Jadi, molo tabaen songon on, sebenarna hulahula na manjae na tangkas do. Adong na manang anggina naung marhasohotan. Nah, i do. Misalna anak ni abangmu, ba boi ma i, ala anakmu do ma i. Molo anakku, boi do, molo anakku. Molo anakku, hasian. Boi do tapamagon? Iya. Boi do, pas memang. Udah kasih roha. Kan na pamagon hita. Alai na mangoli siulaon. Ini dokkon hulahula na manjae. Abang ni pangoli, manang anggi ni pangoli, naung mangoli. Iya. I do hulahulana. Hulahula na manjae do. Oke. Lalu mata. Molo na marhahamaranggi tong anggina ma i na. Na boi be songon i kan pasti. Ndang pola dibaton juo. Ndang pola dibaton juo, ya. Ya. Terus, dampar na pasahat sinamot, panandaion dohot todoan. Sebelum tabaen tuson, parjolo ma hita mamereng dulu herbang. Ai hita na pangoli anak do. Sian on do annon dasar ni, ise na pasahathon. Ayo, lain. Oke, tabereng ma tu parjolo, na pasahathon ulos herbang. Na manjalo ulos herbang. Ulos pansamot, ulos bolon, parborsomai, ulos hela penganten, nah, terus ulos pamarai. Rudi Sitompul boru Simanlangu, na dia ma nuaeng on? Dia ma nuaeng, Rudi Sitompul. Oh, iya. Alai, anggina do. Anak ni uda. Anak ni uda. Gabe, nga pas be, unang gabe, meleset, sasunya pengawak do on. Terus, ulos tu Simanggokkon, Moan Sitompul boru Simarmata. On songon dia ma posisina. Adong dope na jonok, antong na jonok do parjolo. Ompung. Ndang adong be di luar ni on, sian luar ni si anak i be. Asa di mana? Ah, nga pas i. Oke. Ulos tu Sitiampang, Nyonya Nainggolan boru Sitompul. Nah, boru ni pangoli ma i te. Ya, nga pas i. Oke. Ulos tu bapatuana, ulos todoan ma ibana goarna. On ma todoan sada. Iya. On ma todoan sada. Baen hamu ma goarna ulos todoan. Sada tu bapatuana, i ma annon i kan. Terus, Oke. Todoan ma na tu toru i sude. Molo adong pe tu namboruna annon i, molo adong pe tu itona, todoan ma goar ni sude. Alai taetong ma do 13 do bereng urutan ni on. Jadi taurut ma 17 ulos i. Asa tor taurut ate, siap toru ma parjolo tabuat, di angka todoan i asa dapot. Na terakhir ulos tu Hatopan. Oke. Habis itu Sibangebange. Di ginjang na sebelum ni annon tu Cikarang, nga pas be tolu ma punguan ate. Adong dope punguan na suton Pulang Huta. Langsung mewakili. Maksudhu on tong na mewakili do. Adong pasahat do tu punguan Pulang Huta. Iya, oke, berarti opat ma tu punguan. Sai boto hamu annon. Lain ni sude, na mewakili Pulang Huta do, na todoan ma saluhutna. Hamu ma annon na mangapokon i. Sesuai partubu. Na sai mangalangkai. Sian toru tu ginjang, ingkon sian tarombo do buaton. Nah, misalna nga terwakili on, nangkok muse terwakili on, sampe sahat ma tu angka punguan. Molo punguan contohna. Nah, molo sahat tu hamuna par-Cikarang, nah, Sibangebange. Contohna hasuhuton, ndang be tong pomparan Sibangebange, sian na asing ma, ai adong do halu Lumban Toruan, adong Lumban Toruan, songon i ma tong di angka pangkemengulutan i. Asa dapotan saluhutna. I ma ate 17 berarti ulos i ate. Oke, na terdata nangkin, luar ni todoan ma sude. Hamu ma hasuhuton na manongtong i, nang huboto hami na, tarombomuna da. Nang tarombomuna da. Boi. Baru serah ma hita muse na pasahat. Sinamot na gok, panandaion tu patodoan. Sinamot hasuhuton, ya, hasuhuton ma annon. Didongani ma angka na di jolo nangkin. Ndang holan sahat na tong pasahaton i. Ya. Ingkon didongani angka suhut na hundul di boru nangkin do. Laho ma. Laho pasahaton i. Nah, terus panandaion sinumpang na opat. Sijalo bara na pasahaton on, ise nangkin hita? Na manjalo pamarai. Ingkon i do pasahaton on, ndang boi meret. Adong di luarna kan? Nah. I ma sinangkin, nga adong disi. Ise na manjalo pamarai, i ma na pasahaton sijalo bara. Ise na manjalo simanggokhon, i ma pasahaton simolohon. Upa pariban sarupa ma i, ise sitiap. I ma pasahaton upa pariban, on ma lingkaran ni sinampang na opat i, keluarga dekat. Ndang boi meret sian tu na asing on, ndang boi ida. Nah, na ro muse keluarga dekat. Terus upa tulang hasuhuton ma annon. Na pasahaton i tu tulang ni parumaenta, rap dohot keluarga na hundul di podium. Oke. Nah, terus taringot tu todoan, sesuai goar-goar na i ma annon. Jadi ma boi ma annon diatur di gedung. Alai boi do aturan muse annon. Ya, jadi hamu na saluhutna na dapot nangkiningan. Tergantung panjouon nasida ma, tiga lima jou di pos roha sebelum hari H. Jalo hamuna konsep nasida. Asa boi taatur saluhutna be. Konsep-konsep na parpudi i, dia, asa boi tacocokhon tu hita. Oh, na manjalo, dohot na mangalean. Alai na jelas, dapot ma angka punguan i na terwakili. Di punguan i, pasahaton tu jolo, ada 17, molo i jolo nasida pe 17 hali, na uli. Molo olat 13 hali manjou pe nasida, na uli pasada-sada, asa sasimpel, songon i ma tong manjalo ulos. Ndang mungkin tu todoan, sada-sada juhut. Taju sari lima, sari, ba proses sari lima perdana. Ai ma tu na pasahaton todoan dohot sijalo ulos herbang. Taringot tu daftar ni parjambaran. Pabereng ma jo. Mohon maaf ya, Pak. Unang baen hamu goarna dison. Au. Ndang tau, Janggi Sitompul boru Batubara. Tangihon imana manjalo on. Bara kau pengurus, mana ni baen hamu pengurus. Manang na jadi juru imana, manang na imana pe ro, imana do manjalo. Unang sai pernah tabaen goarna, molo di angka pengurus di punguan. Ndang pola sada pengurus kan i ma, sai tahutu. Olo do, manang sekretarisna ro, manang ketua sada, ketua dua, ulos nasida ma i. Na jelas pengurus ma, olo tu punguan. STB. Nah, terus, tu daftar ni parjambaran. Na rohangku. Molo hita parjambaran, kan, tu sini benar, be. Soi, Bapak Juru. Soi. Abe. Oke, habis i soi na wati mardalan, sahat ma tu hula-hulanta. Hula-hulanta. Ndang somba-somba parjolo, osang. Osang ma tu na deak, na deak, na deak. Osang ma tu na deak, asing ni somba-somba ma sude. Mulai sian tulang, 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 tulang. Alana osang-osang tu hula-hulanta do. Nah. Ai, tamat sudah buka. Masuk tu parjambaran juhut, baru jadi didok kami sa. Tole ma na masa ison ma tong. Jadi jambar i do, asa boto protokol. Jadi osang nai ma di hita, na marhodong i ma nasida. Asing ni sibagi dua. I do tong da. Ate. Jadi sian i ma hita, ala na tutu hulahula, tatandai tanda puna saalamat. Di nangkin osang i. Asing ni sibagi dua ma. Oke, nga denggan pe de. Jadi do tuson denggan goar parjambaron annon, pinasahat ma tu uda. Mangaturhon i so i ma parjolo, baru hulahulanta, baru boru bere. Sangka-sangka, sian dia ma nga boi diatur i. Sahat tu dia ate. Alai tu dongan sahuta pe de, tandok, pos so i jolo, motong menang aja pe tu pasi. So i do sahat tu dongan sahuta. Molo tu dia tanggo-tanggo ma i tu ale-ale, i ma goarna tanggo-tanggo. Nah, salah de. Oke, i ma di parjambaran, nga udang nga apa le. Terus, na martugas cara marbagi, ise penanggung jawabna nangkin? Ala mungkin karena jonok ma re. Iya. Makanya ise. Ala na. Oh, boleh. Sarapan pagi, ise. Asa diboto dia dulu. Itu udah masuk kain itu aha dope. Oke. Tong songon on ma i, anggo rilipon do gereja i. Ise jalo tusi i ma sian hita na mardongan tubu ro mandongani hasuhuton antong. Adong ma penanggung jawabna kan. Adong ma annon na mambaen tangiang. Anggo laho gereja parboru do i. Mambaen tangiang laho sarapan do hita. Terus sian nai ise mandok hata i gereja, adong goarna i songon ate. Nah, oke. Terus penanggung jawab ulaon, dapot tusi on ni. Mulyadi, Ananda, Sterling. Kamu margana i. Mulyadi Sitompul, Ananda Sitompul, Sterling, ai kombaen do tong ate. Ai ulang na ba. Ananda maksudnya apa gini, anak Sterling nama maksudnya. Ananda Sterling. Kamu margana i, Mulyadi Sitompul. Oke, koordinator ulaon, memang nasida masalah sama ate. Protokol, kamu yang di sini protokol. Udah, begitu. Na manungkun ma jate. Asa diboto hian ise do protokol. I do. Olo, tamba ni tong, ala sian hamu hasuhuton Saribu Raja do. Baen hamu ma i toruna i. Contoh ala sibangibangi do di hami na. Dapot tu si hami, hamu Saribu Raja mang bere. Baen hamu toruna i. Datu Manggiling lah ya. Bamu na tolu ma i. Si Mulyadi. Oke. Hamu na tolu. Nah, terus, molo marsinabung, manuk ini mon. Aha do di Lumban Toruan, aha do di Sitikiran, aha do di, i do tong. Lumban Toru, i do, Lumban Toru, Lumban Toru, Lumban Toru. Na hundul di bodi, Rudi, Moan, Korsa, Esi. Baen hamu boru aha do i do, pondok do. Na parjolo hasuhuton. Mana kita dorong menjago kapur na dia. Di sini samping nai muse, si Rudi, si Moan mungkin warna kan. Boru aha si Moan. Asa muse itu pasangan tu nai ginjang kan. Molo tung pe na mabel, bahasa Arabna, boru do. Dia baen hamu, boru aha, otak na tu sana. Boru na ro di. Molo baen muse, di luar nasi kan opat nai te, berarti lima te. Boi ginjang. Oke, molo ro di hulahula do, tulang. Koordinator. Ai na rohangku, tarsongon on ma i, molo dung di gedung. Adong ma penerima tamu. I do tong lala. Baen hamu ma penerima tamu, menerima tamu di meja. Naposo ma tusi. Iya. Iya, na tong baen dekan. Terus, molo adong angka souvenir. Nasida ma sambil mambagi. Terus penerima tamu ma merek hulahulanta. Tolong ma komando, maju di sini dong. Oke. Ah, iya. Ima to. Ingkon adong do penerima tamu di hulahulanta. On nangkin naposo, nangkin meja naposo. Kan boi juo maju hulahula. Indonesia, dak sumandak pantas. Terus baru parnopes, sudah ternaol. Alai bodo rohana. Oke. Lama, paingot hamu, nang gabe tinggal nopesna. Sanga mangalami tu jamuna, bodo rohana. Tiop puro hasuhuton boru ni hasuhuton martamba holan. Alai martamba suhut i tiop puro holan i do be. Adong porlu na unang gabe dang panggung be koordinator. Ndang hamu gabe. Protokol mas maksimal. Ndang hamu gabe. Terus tu na menerima kerja siup. Ulang esok benar presiden karena mas tugas ada. Oke. Oke. Terus penanggap ulos sadari. Penanggap ulos sadari. Bisa mangkuat ni dalam na bukti. Parlopes nangkin dalam kurung di efek kan itu naik. Oh, ya, anak kelapa lo gue. Ulos sadari mah. Terus na mangihut. Baru pakai aku sana, pakai sawu. Molo na masa i songon i, ulos sadari i, biasana kan na jolo i tapatukar do tu ulos panganon. Jadi molo lewat songon on, gabe jam parabut di bagasan pulo i mana, nilaina pe takas-takas do. Nah, be, molo jadi itu sakit, kalau 500, kira-kira sih, songon i ma, i ma perbandingan. Oke, oke, oke. Jadi nangkin gabe puli tangiang mangan ate. Jadi kan tuh, bisa tangiang mangan, kasih juga kepada Molo pandita. Nah, disi, mamereng isi mon. Ya, molo pandita, pandita do. Ya, oke. Nah, terus, apa minum jangan, rak rason, dan rak kamu dong, sama koton. Taruh pun si telepon lu berdulu, aturan enam, taruh. Piga tu lu berdulu, kon, piga tu lu berdulu, ya, kok berdulu, ada di pun berdulu, pas aku ambil berdulu. Semua nari, jangan. Yang jelas, adong mau lihat. Adong undangan itu berdulu, adong tu sirikiron, tu hamuman, menulis, tu bange-bange, tu boru bere, ada semua raja semua anggota. Kamu na mangetong, jangan selalu, na piga mana boleh mula-mula, tak? Sesuai pangkoratas asli. Nah, na jelas tu na gok, kondisi kurang ni pangoli, baru sampai sian itu, bona tulang, boi di hamu, mana uli, tulang robot, itu tong na. Dok na marang-marang, kalau nggak kena takas ke bawah. Tapi belum manurung, kalau mampu itu hepengna, taturun, masalah apa kan? Karena manurung, takas aja. Takas do mangalusi, obrolan taturun, karena manurung. Alai ulang tangkas, hukum maka keluarga tadi. Mudah-mudahan orang mah jonok, kalau foto, kalau undangan ini sesuai kemampuan. Oke, ai na rohangku, mengenai parhepeng ma pas tanggal ini, tak perlu ya tayon. Tu pe makada, dosa tu apa, dosa tu udah deh. Anak pura saya sono di konsep parhepeng, nang itu di saya bagi son. Beda ita, lamun tu parboru di bereng. Lebih jong kali kita harus kasih topun, tapi kita Harga diri masih tinggi do. Di buku na kalau kepeng nilai na. Nah, itu kan luar. Nah. Iya, iya, itu lah. Mengenai angka parhepeng hukuman non. Di mana roha kami ke konsep itu. Tarimo tu si umi di bawah ni on. Pos roha na kata-kata itu. Nah, lain dulu itu. Sumusik na porlu sipatupaon. Na parjolo, na ditandok, na dideke, i do tong na parjolo, na disipi, na panungkunan, sinamot, dia hagoluhan dan sebagainya, na dokas, gunana. Terakhir, olo-olo. Unang lupa itu. I do, ba. Oh, na mate songon olo-olo, rata tupaon do. Olah kita. Jadi, na rohangku tarimo tu Jadi, mauliate ma, emang na dua tinuturan. Alai songon do hadu di rohang di doli, dong, kalau martubu ta hita sabaribaon. Annon na kaum masukan, pinatah ma. Tu, aha doli, manuturi konsep di hasuhuton on. Jadi, mauliate ma di hita saluhutna. Tangkas hita masipadupaduan di mandalaman ni roha ni hasuhutonta. Molo nunga hubereng hami nangkin satu, ala nunga perjelas dongan tubuta sian si Raja Lumban Dolok. Aku pas. Wah, saya. Gimana? Kira-kira. Holan tinggal pelaksanaan di gedung. Holan paradion nama, tarlumobi ma di angka na bertugas annon. Nah, tarlumobi angka na satu panandaion, dohot na manjalo ulos. Kadang pola sampai berulang-ulang digora di gedung. Boleh, sebelum digora di gedung, nah, naik di siap buktian. Alani ma merasa dan merasa. Jadi ma, jadi mauliate ma. Jadi, anggi doli. Pinasahat ma tu dongan tubu niba, di hita saluhutna na mardongan tubu na di Cikarang on, baen hamu jo masukan. Ndang adong pe na hurang lobi. Asa denggan ulaonta haduan. Pasahat ma tu dongan tubu ni son. Molo tu pengurus parpudi do annon. Angka hita na mardongan tubu. Pasahat ma tu parpudi. Iya, iya, pasti. Pengurus. Nah, molo tu pengurus parpudi. Penggonggom. Anu be masukan. Sekitar mardongan tubu. Masukan. Masukan, manang hurang do undangan i, manang aha. Undangan, anu, pe. Ini udah disortir, nah. Oh, iya. Jangan nih, artinya, orang marpalangan. Anu, pe. Molo dung taribar, anu, pangkataion, anu, taribar, ndang boi be hita mangkatai. Ya, songon. Molo adong pendapatmu, baen hamu na tong, molo dung sahat tu tangkang be. Ai hita na, di hita pangkataion on. Pamake ma, molo nasida tong be. Songon on hita. Anggo be. Ida ma, anggo pengurus annon pe. Be songon i ma, andorang so sahat tu dongan sahuta, baen adong pendapat ni paniaran. Baen hamu pendapatmu ma, seragam tu hita. Baen hamu pendapat paniaran. Apa sih? Apa sih, Mang? Ndang adong hamu holan. Ama i do mangkatai, ndang. Oh, baen hamu ma pendapatmu. Adong dope pendapat. Apa sih, Mang? Mulai pipi ini masuk tuh. Jadi, mulai ma. Kebetulan saya dapat di satu rumah sakit. Adong do, adong do. Ini ma isong ma hamu. Adong ma hamu asa. Nang disi ma ya, le. Boi ma hamu. Raja ni dongan sahuta nami. Dua-dua. Sada ulaon do na mardongan sahuta, nang pe asing-asing margana. Jadi hamu do tong manang aha pe na masa di bagas ni na luar nai, parbagason hamu do parjolo, na do parpangkana. Hami rap mangula silot ta manita. Di partingkian on, adong paniaran si raja ni dongan sahuta. Pasahat hami ma tu hamuna raja ni dongan sahuta. Gabe ma, saba horas, mauliate ma di hamuna hasuhuton nami Raja Sitompul, dongan tubu ni dongan sahuta nami. Jala nunga tutu baen huta nami sian nangkiningan angka ulaon, ulaon di sangkap. Jadi, ida tutu, amang, nunga hubaen di huta nami, denggan do hamu masiangkupan, masitorop-toropan di na marhahamaranggi, di na mardongan tubu, di na hami, hita na mardongan sahuta, tutu, hami tutu, jonok na partubu, songon i na parhundul. Jadi, hami pe na rade do mangurupi di ulaonta, pasahat hamu ma tu hami ulaon i, dia na ringkot na naeng siurupan nami. I ma hata paniroion sian hami, songon i ma hata sian hami, boti ma, gabe ma jala horas. Mauliate ma, dia molo dia tu masa kita, malah kumpul hami dia roh mulai, ya, Jadi songon i ma, andorang so tu pengurus. Pasahat hami partingkian on tu hamuna boru dohot bere nami. Asa tungkol-tungkoli hamu hami di parkataion on. Baen hamuna masukan, ba asa uli be. Jala denggan ulaonta di pesta unjuk tanggal 8 on. Hupasahat hami ma tu hamuna boru dohot bere ni Sitompul. Jadi mauliate ma di hamu hulahula nami. Jadi songon hami sian boru dohot beremuna, langsung tangkas hami, tangkas hami hulahula. Songon hami sian boru, siap hami laksanakan tugas tu di gedung ari na ro. Molo na hurang pe hami, ajar-ajar hamu hami, siap ma hami manjalankan komando sian hamu. Songon i ma hata sian hami boru bere, mauliate ma. Oke, mauliate ma di hamuna boru bere nami, las roha nami ate. Ai adong dibege hamu hata ni natuatua. Ai didok do kan, molo tambor bonana, rogum ma nang bulungna. Molo marsangap hulahulana, sangap ma nang boruna ate. Marsangap boruna ate, ya Tuhan, molo denggan hulahula ate. Las roha nami, hamu do na pangasahon hami. Mangula-ula, mauliate ma di boru dohot bere ni Sitompul. Jadi tolong so pinasahat tu hasuhuton. Pinasahat ma tu pengurus, adong pengurus sektor dison. Pengurus sektor ma jo parjolo, beta adong sipasahatonmuna, marseragam ma hita, anemu, marjas hita, boru do. Pinasahat tu pengurus sektor ma parjolo, saya. Pasahat hami tu hamuna, anak tutu nami, pengurus. Sektor tu, sektor tu. Tunjuk kamu. Ujung, ujung, ah. Oke. Jadi, mauliate ma di Tuhan, songon i nang di hita saluhutna. Nangkaning nunga denggan nian hupatangi-tangi hami songon na sian mulana sahat tu sada tu tingki on. Jadi nga ma tung mansai denggan nian hubereng hami sude. Jadi molo songon hami sian sektor sada, ba Sitolu Pinahu Lima, aha ma siulaon nami tinggal pemerintah do sian ketua wilayah Ultima. Itu sektor. Oh, iya, orang udah sektor lain, kan? Sektor tolu. Tinggal tu wilayah. Jadi, ima na sian hami sian sektor, pasahat tu ketua wilayah. Jadi, mauliate ma di hamu dongan tubu nami saluhutna, na mangalean angka partingkian, di menyusun BH asa denggan acaranta on di tanggal 8 Februari. Jadi, molo sian hami, sian wilayah, holan teknis do na boi masukan. Alana songon on di tingki ulaon i, asa unang terganggu angka tamu-tamu na terlambat laho manjalang hasuhuton dohot angka pengantin. Molo boi nian pangidoan di na mangulahon angka ulaon on, na pasahathon dohot na manjalo angka panandaion dohot ulos di toru ma, unang di podium. Jadi, molo tung pe adong angka tamu-tamu ni halak i, terutama asa unang terganggu angka tamu-tamu i laho manjalang. Songon i ma, sada nai molo na sian punguan annon, tu na manjalo aha, ulos, bah teknis ma mamereng tingkina. Alana molo disurathon dison, boi do adong pas di tingkina annon sada halangan, sada. Jadi mamereng di pas di ari na i ma annon ise na manjalo sian punguan. Boti ma songon i. Ya, molo boi memang sian hita, molo hami memang sian sektor, sian wilayah son, nga sepakat sude ama marjas do. Alai molo ina sian sektor dua, nga adong nuansana ninna. Alai molo sian sektor sada, sian sektor tolu, ndang boi hupasahat hami hamu ma angka ina i annon. masikomunikasian, molo boi sadenggan sanuansa non, ba nga sakompak hita sude parsikarangon. Ba boti ma, mauliate. Cocok-cocok menurut saya. Jadi mauliate ma. Jadi jorok so pinasangap tu hamu hasuhuton. Na parpudi ma sian hami, sungkun hadolimuna. Na tangkas do na pangolihon nami. Jadi so ari hamuna hasuhuton nami. So do hita martumpak di jabu, manang na martumpak di alaman kadua di gedung rumah hasuhuton dia. Itu pasahat hami ma. Dia na di jabu na daron ni hasuhuton. Na sama pakai. Jadi mauliate ma di hita saluhutna. Tarlumobi di hamuna dongan tubu nami, suang songon i nang di dongan sahuta. Mangido sude tahe boru dohot bere nami. Memang na pangolihon anak ma hita. Alai pangidoan ni hasuhuton, asa di mata ni pesta i ma hita na laho manumpahi, asa godang, asa ame mata ni pesta i. Songon i ma sian hami hasuhuton. Jadi mauliate ma, tapi gimana deh? Sekarang lu mau bisa mangikan. Saya roba. Mau kan? Jadi mauliate ma. Jadi mauliate ma hasuhuton. Hita saluhutna panumpahion di mata ni doli ma. Alai ndang dibatasi do sitombolo na deh. Sampak ke nasida. Jarang baru sonari sambana haduan. Lalu boru nami, boru nami, bere. Boru nang bokkom he do tumpak sonari, jarak kau masuk hujan do. Sinari muna 2 minggu na, udah apa? 2 minggu na. Olo, 2 minggu na sinari muna, apa muna, bokkom ada di pesta i. Asa boi tertutup. Di angka pengeluaran ni hasuhuton bolon ate. Hasuhuton nami di hamu boru dohot bere. Di angka panumpahion i. Asa godang pasahat hamuna. Asa denggan dohot. Mauliate ma. Hita saluhutna. Di songon i ma. Anggi doli na boi tartirohi hami di dohot di bagas sadari on. Banyak roha, kalau hari ini undangan, annon jolo tatutup ma. Mungkin saboi disagi do angka undangan. Hupasahat hami ma tu hamuna hasuhuton. Boti ma. Jadi mauliate ma di hita saluhutna. Andorang so ditutup ulaonta, asa parjolo ma hita mandok mauliate tu saluhutna raja na tontang. Partingkian on hupasahat ma tong hasuhuton. Jadi parjolo ma. Ada kalau peduli suhut. Tak sewa di gedung ini, Bapak. Iya. Iya. Di gedung ini, mentok suhut, nah. Aku yang pakai pak, pakai bola di gedung ini. Horas. Sitompul Cikarang, terus dohot tu kata nami, dohot kita ini, soal muda teh, kan kita kan, kan pada sahuta. Jadi, songon i dohot sahuta, boru, pada boru, apa itu, desa, nanti tutup, mulai hami mangulahon on masalah kampung sandang tu pada na ro bagasan tangiang on, bagasan hami tangiang nami, na mangulahon on, asa denggan sude on, ulaon on, tanggal 8 bulan 2. Hami parjolo minta maaf, unang hahurangan nami, sude ni tata, son, pakana tutu nami. Mungkin hami masih belajar, mungkin belajar. Jadi ini hami asa hita mangulahon on, songon i tong, bagasan buan hami baru tangiang masa sehat, songon i tu pengantin. Sehat sude. Jadi, mauliate tulang ma tong. Pasahat hami tu na tu bagasan, bagasan waktu. Jadi, dulu kita son, bantu tong pikiran. Mauliate ma saluhutna, songon i ma sehat hami. Jadi, andorang so ditutup. Jadi, songon i ma di hita keluarga besar Sitompul na adong di Cikarang on. Di prinsipta, tujuan ni punguanta, ingkon boi ma hita paligotit mandiri sandiri. Alani i dipangidohon tu hita saluhutna, asa unang ma nian holan ro hita tu pesta i. Asa unang bagian sai holan na panonton hita di pesta. Tatangihon aha na nihatahon di jolo. Ate. Tarlumobi di sektor dison asa diharinggason. Ai molo ahu sandiri ndang sai boi. Ai molo holan ahu sandiri do parbagonmuna, ulala, belum tentu sai boi. Molo sai boi, molo boi, molo so boi, gabe ise. Ate. Jadi asa tapingkirhon saluhutna. Suang songon i na bertugas di tanggal 8, angka na manjalo ulos, unang dao-dao, unang loja dohot pasinabul manjouhon halak na ndang taboto di dia. Na pasahathon pandandaion, angka na bertugas saluhutna, suang songon i nang di hita wilayah, angka na pasahathon. Adong nangkin disi huida sulang-sulang na tabo. Hape dibaen ahu muse ahu protokol, ndang begitu tabo be ia. Ate. Molo hujou ia amang na ise, unang hansit rohana, atik bagu do soarangku sipata. Ate. Unang pola hansit rohana. Tarlumobi angka ina, na laho mambagi dengke, molo hujou, antong hatop-hatop antong ate. Angka ina, ate, asa denggan pestanta i. On dope hita pangolihon anak di gedung. Anggo di kasbena, hei, na mangkasian do hita dohonon. Na mameam-meam do i ate. Hape ahu suruh mangalap, didok pola marmeam-meam. Aduh. Ini dia, wah. Jadi songon i ma di hamu haha doli nami. Sambil mangkatai hita annon, disi ma dibagi undangan. Jadi asa tatutup ulaonta partingkian on, hupasahat ma tu hamuna laho manutup ulaonta. Nangkin na ibaen do goarna ibaen, naeng do marningot do. Maksud na majago, tunjuk hamu ma annon. Mambagi dengke te. Pangidoan dison, asa denggan mardalan ulaon, unang sai do, mohon maaf. Molo martugas i mangan. Jolo sahat ma jolo sulang-sulang na tabo i, baru paguti mangan na i. Asa denggan do prosesna te. Jadi mauliate ma hita saluhutna, asa tatutup ulaonta, di ise do parhalado nang i, songon do kasintuan i. Matua amang na ise hamuna. Hupasahat ma angka na martohonan. Asa manutup ulaonta on, marhite ajaran tangiang, hupasahat hamu. Jadi ala adong do ala bapa niba dison, bapa niba ma jo. Ida parhanggu do non gabe. Ida. Ala boi.